halak Batak. Kembali lagi kita di budaya Batak milenial yang memberikan materi-materi mudah bagi Naposo Batak untuk bersejar atau marsejar adat Batak. Kali ini saya akan memberikan materi bagaimana medok hata ketika iboto kita menikah, atau juga boleh iboto kita kandung, atau burunya boba tua menikah, atau burunya udah kita menikah, kita memberikan hata di sana. Begini hatanya. Mulai tema tapasa tutuhan di pasu-pasu dot di holong ni rohanai tu hita. Diare nauli di bulan naring ganong di parnakok ni matane arion. Imatutu di nama jalo pasu-pasu perboga sumba. Iboto nami lain nami. Cien baga joro ni tuhatai marhiti naposona. Nungau libe do dinggan nakaning di pasu-pasu naposoni Tuhani. Asima tutu rohani Tuhan di tangiang na jinaluni amang pandita inang pandita nakaningan saat main tu keluarga baru ibotok kolek kude palatikyo. Dihamu ibotok kolek kwa dorang suruh kata sawatik tuhamu bajul mau pasat hata sawatik tong bur nami de palatikyo. Buru amang buru diso jong hami iboto nami on. Ima nama salam itu tu di nama kalason rap hita di nama kalason di nama jalo pas perboga semua iboto nami di bulan nami anakmu do parmemi na buru amang buru hami simpramammu menghidup martangeng tomat tanah mertua di bata asan get to katikin nengro dilio diamu hai pason kejening berpepeng sorma tua bering anak bering paupu hipas jala marlas neroha jaloma permemon buru elek ma ajumai mana diamu lekuro ibotokku maselas rohanami teri dedoi di harunami de palatikyon riding hami lemuna idemuna inang bawa muna dison kelas dison akar bongan di nama kelas imatutu leh itu dison mulut deta batak dison dido sohot sok dia posonin na hot dia itu nungabe piak dihamu na duwe de palatikyon dang sade bihamu dang dua bihamu ngasade bihamu na pi na sade ni Tuhan di bagasan keluarga muna nami meton hami sien lemuna do rombongan dison marhite lakanami tangang nami to amata nomor 2 di bata to katiki nanengro di pasak ma tuhamu akka silas nerwa tarlemu me atop ibotokku diliti adorna mangyuk ma dia kapasu-pasu nagurangi dia kelancar nih akan nanul tangan muna to katiki nanengro sautik hata dongonokku tibotokku dison itu dang semotong mube akka hapusong mi naulu na julu mardedi to ala oma to baba to kebotona dang bui bisong nito belum dewasa nama matang berpikir alana keluarga membangun keluarga dang hal na mudah sulumuna nagelengon dihamudo nakudana molo nang dinggan sulumunon merdalan sepataro gelombang bohacar muna menghadapi gelombangi molo dang sadaro hamuna bodo tenggelam sulumuna nagelengon asabui merdalan sulumuna mangalo ombak akka alugu nabalga tokatiki nanengro ikon sadaro hamuna mengayun di kiri mengayun di kanan sauduran asabui saat song nahina lamon di sudina torop naro di song saat keluarga munon gabis keluarga sitirun si buandame contoh tunang maliang terlemumi di keluarga besar muna imara nabui nahot nang odot tonokku di hatakku tua muda palatikyo dewasalah hilangkan kebiasaan-kebiasaan naposo belajar menghemat belajar membangun rumah tangga ini asah duan
dia kena permudu-mudu pe na penasan itu atau amu atau karedenak boy hamu bijaksana lau mengeluh kauning. Jadi itu adong anong wak kami sautik songon las nerohanami tipis manapal pe dilai di botok kurison unang nilai nei berekam ali balga nerohanami las nerohanami ma berekamu naro makalason di uleon pesta pamasum sumuno las hot musi manggar adat majalur dia palatikyon dan piga si songonon si alasom muna don si hamulo muna tutuan de mata do tunatorok na humaliam terlemobi tunapur dengan burdis nangadong kiceng roha serep meroha asagabi si haolongan amu keluarga istirun keluarga si haolongan tokatik kinanang jadi anu pasatamen dong sautik songon akka kadonami akka seperiban akka senidamuna sakamemu dison las marong macalo sada di pas-pas tuhan ma nahuliak kami di pas-pas tuhan ma keluarga munan amang permus nami naing manot terhami mengeliat tulai do ibu tonamion bamazo kodang no bartusi jadi mengeliat selesai melatih ma dihamu amang permusik nami itu oleh asa husar surima son koneputa si jolo tubuh asadakani arirang peak ditongani alaman daging muna nas jadi sirang to dimuna masih gonggoman matutu eme betua berlenggoman di dek kenamokmo tuan de batama silut tua keluarga muna naik meton luhut ma di parorot saat ni solo saat ma tubot yang nunggu basat tami hata nauli hata tangiang tuan de batama na pasotto pasu pasukan putiman